Hlô bơni abih bang met wa, ih ƀôn sang, mơnit anai dua ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi yet lĕ biă anai tlam, mơguah rơjuh dêh, kơ tơlơi mơthưr hăng tơlơi yet lĕ. Dua 31. Dua 31 laih. Kơ tơlơi mơthưr kơ thâo ană ƀôn sang. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă mơ̆ dêh, kâo dŏ jrôk jơlan dŏ pơmĭn mơ̆ kơ ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn ƀing ñu dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Ră anai tơ ñu hmâo arăng ngă sat tơ ñu ih. Laih dơ̆ng arăng kiăng mă tơ ñu, laih ñu hmâo video arăng čŭp, ană biă ñu čŭp hă, ƀôdah tơ ñu čŭp hă. Ñu ĭt rê rup ta ta đăng lĕ tơ ñu huĭ, ñu pă ih ƀuh tơlơi pơmĭn tơ ñu lĕ. Huĭ, djai mơ̆. Pơ lĕ dah dah mơ̆ huĭ huĭ mơ̆ ñu pă lĕ tơ anai, hơdră anai ih ƀuh dêh. Kâo bơni ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi pơmĭn anai kâo dŏ mơ̆ anŭn pơmĭn. Tơm kâo dŏ lŏn dŏ mơ̆ dih anŭn. Kâo thực tế kâo dŏ pơ anŭn kâo ƀuh abih yơh. Ƀing arăng đa anai jơnum mơ̆ anŭn ñu lĕ yŭm mơta, ñu tŭ krê, tăn tăn ñu brơi tŭ công an. Dua tlâo dơ̆ng, dua ta đuaĭ mơ̆ anai ñu mơ̆ anŭn lĕ yŭm ñu, ñu gọi điện thoại, ñu pơ̆n brơi ta tơña dua anai, bruă anai, bruă anŭn pơ dih. Ta lĕ ta mơ̆ pơmĭn mơ̆. Čăm anŭn ta ƀuh anŭn ta ƀuh, anŭn arăng ngă sat čăm biêng anŭn ta đuaĭ ta. Čăm tơlơi anŭn ñu gơi rê anŭn kâo tơl pơmĭn kâo ƀuh. Mơit rê anŭn ta, tơlơi anai kâo ƀuh anŭn, tơlơi jơnum, tơlơi hrăm, ƀuh ră ƀu thâo đơi, tơlơi anŭn dah phim ƀuh mơ̆. Ñu pơtrơi lĕ, rĭm hrơi kâo đuaĭ tui ih ñu. Pă ih nao anŭn arăng ngă ih ngă yơh. Tơlơi ih, ih wơ̆t tơ̆ mơ̆, anŭn ñu lĕ kơ Yang Yêsu. Anai pơ tơlơi lông lăng kơ sĭt anŭn ngă yơh, ñu pơtrơi. Yua, ñu kiăng lŏm ñu video ih. Kiăng lŏm ñu video. Tơlơi anai anŭn mơ̆ kơ ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan či pơdjai ta, kơđăt ƀăng ƀeh ta anŭn. Yuan ngă anŭn. Ñu kơđăt ƀăng ƀeh ta pơdjai ta anŭn. Tơdah ñu čŭp, ñu kuai anŭn. Ñu brơi hĭ. Tar ƀar anŭn laih. Thâo arăng khĭn ngă ñu anŭn. Thâo khĭn ngă ñu. Khĭn ngă ñu. Tơlơi anŭn ƀăn čơ̆ng ñu laih ta djă liu rơm anai mơdiah brơi ƀu djŏp tar ƀar kơ anŭn laih thâo. Ƀuh kơ Yuan kơ tơjuă. Čang ƀăn čơ̆ng song brơi kơ ñu ƀuh klă ta anŭn anŭn. Ñu hmâo ñu anŭn, arăng hmâo pơtui ngă mơdiah đĭ brơi ñu anŭn. Ƀu ƀing met wa khŏm juăt yua ai mơ̆ anai kơ, yua ai mơ̆ yui kơ, ƀing kơ tơ kơ hmâo. Ƀu hmâo sang krơ̆, kiăng hră sang krơ̆, mă ƀing hmâo. Pơtui yua ñu anŭn. Yua tui yua ta anai, yua kâo thâo mă anŏ ñu, thâo mơdiah đĭ, yua ƀơ̆t kơ jŏng, mă anŏ ñu, mă anŏ jŏng tơ ƀơ̆ng kăm kŏn, thâo mơdiah đĭ brơi tơ. Ta duah arăng kâo thâo ƀuh ôh. Samơ̆ brơi anŭn kah arăng ƀuh ƀơ̆ng. Mă arăng ƀu djŏp mơnơ̆ng ta arăng hrĕp đĭ, brơi arăng ƀuh djŏp, anih brơi lŏn ala anai arăng thâo krăn kơ Yuan tơjuă čăm biêng ta. Tui yua ta hrĕ mơ̆ anai anŭn, hrĕ pơk sang đah mă arăng, arăng lĕ ta ƀat hợp pháp, anŭn ta ƀat hợp pháp yơh, anŭn ta ƀat hợp pháp yơh. Ta hrĕ mơ̆ anai anŭn, dŏ kơdơ̆p, dŏ kơdơ̆p đah, mă bruă đah, yua anai dih anŭn arăng mơ̆ mă ta, arăng lĕ hợp pháp mơ̆. Arăng lĕ anŭn bruă, luč bruă ƀôn sang arăng. Anŭn yơh. Dua tlâo tơ̆ng ta mơ̆ ƀat hợp pháp. Arăng lĕ yua yơh. Arăng mơ̆ mơ̆ luật ñu anŭn, pơ Yuan nao kơ ta lĕ. Lĕ ñu lĕ luật, ñu mơ̆ miền Bắc tih dăm ñu lĕ tôn trọng nhà nước ñu lĕ. Ta mơ̆ nhà nước ta. Ñu lĕ ñu hrăm nhà nước. Ñu lĕ ñu hrăm nhà nước, lĕ ñu mơnuih nhà nước. Tơm ñu nao tơjuă, ñu mă lŏn ala ta. Ơ ƀuh. Yuan čang či nao pơrai ta, či nao pơdjai ta ƀuh yơh. Čang abih bang ƀôn sang ta ñu pơthâo. Či ƀôn sang ta pơthâo. Đa ƀing ngă kơnuă. Đa arăng čem hĭ prăk, đa arăng brơi hĭ braih, đa arăng brơi hĭ mì tôm, đa arăng brơi hĭ phim, đa arăng brơi hĭ rơmô, đa brơi hĭ kuai ƀăng e. Hŏk hĭ kơnuă yơh. Ta arăng pơdjai pơrai. Arăng plư tơlơi gơ̆m kơ ta anai. Yua ta anai anai ngă, yua ayŏng adơi ta anai. Yua tơlơi, yua kâo tŭ yua mơ̆ tơlơi khan anai. Ŏk đăm tluh anai kâo ngă ƀu tring dih ta, tring tluh. Ih ƀuh yơh. Rơ̆t ƀu tring, ta tluh anai huĭ kơ ta pơhač lĕ anŭn. Huĭ kơ ta mơdiah đĭ anŭn. Ta hrăm anai anŭn ta anai. Ta ƀuh tơlơi ñu ngă kơ ƀôn sang ta mơdiah đĭ. Ta ƀuh ôh dua arăng. Ta ngă ƀăng anai anai brơi arăng ƀuh brơi ta rŏng lŏn ala anai thâo. Arăng kra brơi, arăng jing brơi, arăng pơđing brơi. Yang Yêsu ñu anai, kâo ƀuh kơ thâo, kâo kơ ƀuh, khŏm ƀăng kơ ñu pô. Tơlơi truh kơ ta ta ƀă kâo anŭn. Anai mơ̆ ơi tha anŭn, kông kông rŏng ñu lĕ. Ơ Khua Yang, ơ Khua Yang. Ơi anŭn khă ñu lĕ, čang eo. Yang Yêsu dŏ anŭn ñu lĕ. Anai čang, kâo čang eo pơsuaih ană kâo. Ih ƀuh yơh. Anŭn kơ Yang Yêsu dŏ. Anŭn ta čang, čang arăng kra, arăng kra yơh. Čang kơ geh đuaĭ Yuan. Pơ Yuan hiam ñu lĕ đánh Mỹ đánh Pháp, đuaĭ Mỹ đuaĭ Pháp. Ta lŏn ala ta ƀu đuaĭ ñu hă? Ñu lĕ ñu hrăm quyền anŭn, dăm ñu ngă kơ ƀôn sang ta. Brơi ƀôn sang ta thâo ƀuh tơm klă. Ta lĕ ană Jrai pĕ ta. Ñu ană Yuan ñu, ñu lŏn ala ñu, pơk sang đah mă ñu. Ta lŏn ala ta, pơk sang đah mă ta. Rit lĕ mơ̆n pă ai ta yơh. Ñu lĕ đa ƀu ñu, đa anŭn ta ƀu ƀuh đa Facebook, đa yơh nong ta đa ƀing công an mơ̆ kơ rai. Ñu lĕ mơ̆ Yuan ta tip. Mơ̆ng tơm đa Yuan kơ đa, tơm ta tơkai đa kơ ta, lĕ tơkai đa, ƀing mă ta tip. Ơ lah, pơmĭn prăng đa Yuan mơ̆. Anŭn kơ ƀuh yang tơ ƀôn sang, đa jrŭk lan anai, đa anŭn, đa lŏm ta drơi lan, đa lŏm lan jing drơi tŭk mơ̆n anai, ƀu djơ̆. Tui yua kơ mơi kơ juăt, mơi kơ ƀuh, mơi kơ thâo. Thâo anŭn, mơi kơ arăng čăm ƀing, ta dưi kiăng lĕ ta. Ta dưi rơbat lĕ, dưi arăng dưi ngă lĕ, ta dưi ƀuh lĕ, tŭk sang krư̆ mơnă djăp anŭn ta. Anŭn ta dưi mơdah, dưi mơdah lĕ đĭ. Tui yua kơ hrơi anai arăng khuă, arăng čăm ƀing lĕ. Lĕ ƀu hmâo Ơi Adai anŭn. Hơdră Ơi Adai mơ̆ ngă dưi mơtlaih. Tơm lĕ đuaĭ hơdră anŭn tlaih mă čô kâo, mă čô kâo. Ƀu ƀôn sang ta jing drơi ta anai ngă. Tăm tal ji. Tăm tal ji anai ngă lĕ. Ơi Adai brơi mơtlaih brơi, dưi thâo brơi ngă brơi ƀuh anŭn. Brơi thâo, thâo phaih brơi mơdah brơi kơ ƀôn sang anŭn. Brơi mơnuih tơm mơnuih lĕ. Mơnuih tơm mơnuih anŭn. Anŭn kơ ƀuh jing drơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ kơ anŭn, tơm jing drơi ta anŭn kơ thâo. Hiam đaŏ tơlơi đaŏ kơ anŭn đa ñu lông wĭt jing drơi ta, plư jing drơi ta. Dua tlâo tơm tơlơi đaŏ ñu mơ̆ tơlơi khăp. Mơ̆ tơlơi gum djru. Djru bruă anai, djru bruă anŭn. Yang Yêsu djru lĕ ta, djai klah brơi lĕ kơ ta. Ta ƀuh tơm ta anŭn. Ta čô lĕ thâo lŏm dih. Ta čô ta yơh ngă tŏ tui pơdjru brơi kơ ta. Pơ Ơi Adai dưm ta lĕ, ta anai djru pô dih. Yua ƀu Ơi Adai tơm, hrăm tơlơi khăp tơlơi pap tơm, Ơi Adai djru pô dih tơm. Čang Ơi Adai tơm djru tơm, anai kơ tơm mơ̆. Čang Ơi Adai tơm trŭn, čang Yang Yêsu tơm trŭn klam tơm, anai tơm mơ̆. Mơ̆ tơm Yang Yêsu djai lĕ ta. Ta hrăm lĕ hră pơhiăp ñu. Ta yơh ngă tui. Tơdah gum djru, tơdah brơi djăp anŭn ta, anŭn ta mơ̆, anŭn ta mơ̆. Tơlơi tip kơ, tip ta, tlang kơ, tlang ta, djăp anŭn ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo, kâo mơdah, kâo mơthưr, brơi kơ jing drơi ƀôn sang. Lĕ Yang Yêsu tơm mơ̆ trŭn tlaih ta, đaŏ mă tơm anŭn tơlơi, anŭn arăng čăm ƀing krư̆ đaŏ tơm. Anai tơm mơ̆ anai. Ƀu mơnuih kơ mơnuih lĕ kơ tơm. Arăng ƀing hrăm kơ kơnong anăk anai kơ thâo kơ phat kơđi čar anai, kơ phat kơđi čar dih. Kơ hrăm mơ̆ hơdră anŭn lĕ yơh, Ơi Adai kơ đuaĭ lĕ yơh, Ơi Adai kơ brơi lĕ yơh, hră hiăp djăp tơlơi pơhiăp, tơlơi gêh gal, tơlơi djăp anŭn ta kơ arăng lŏn ala anai. Kơ hrăm mă anŭn yơh, kơ phat brơi kơ ƀing tlôn dih. Kơ ƀing tlôn dih dong, anŭn kơ jŏng yua pô tha lĕ, mơ̆ tui jing drơi ta thun ƀai hrơi pă jŏng yua pô tha lĕ. Pơai ta, tiăm tưm brơi ta pô anai, pô anai jŏng djru pô dih. Pap brơi pô dih. Kơ pơkĕ nanao dih. Pơkĕ nanao anŭn. Kơ čang Ơi Adai tơm trŭn yơh ta lĕ. Mơ̆ng đưm đă kơ Ơi Adai trŭn jing lŏn ala, brơi ơi, Adai kơtang jih lĕ hŏ. Anai Ơi Adai mơ̆ ƀuh pla lŏn ta, tơm mơ̆ ta. Kơ brơi brơi jih ta yơh, anai ngă anai pla. Ta kơnơ̆ng ngă kơ brơi ơi čan tơ jing. Tơ ta jih ta lĕ anai ngă tơm, anăk ta tơm ƀuh pla tơm. Tơm ta tơm ƀuh pla, anăk ta tơm. Mơ̆ kơ. Tơm pla đaŏ brơi ngă ăt tơm anŭn ta kơ čai mơ̆. Anŭn kâo ƀuh kơ tơlơi kâo anŭn. Jing drơi ta thâo ta, anŭn kâo ƀuh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi yit lĕ sa tơlơi yôm phăn abih bang ta ih hmư̆, ta ih thâo pơmĭn kơ bruă tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ bruă lŏn čar. Yua tơlơi hơdip kơ ta lĕ abih bang mơnuih lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh, kơ tơlơi rơngiao kơ Ơi Adai. Ơi Adai brơi kơ ta mơnuih tơdang mơnuih. Tui tơlơi hmâo lĕ laih, Ơi Adai kơnơ̆ng ñu hrih, jing, jih kơtang, jih pơdai, lŏn ala. Samơ̆ kơ tơlơi jing tơm gơnam lĕ, ană mơnuih kơ pla pơdai, ană mơnuih kơ ču pla pơtô, yơh. Lĕ Ơi Adai kơnơ̆ng brơi ia jan, ia angin đôč yơh. Lŏn ala. Lŏn ala. Tơm anŭn Ơi Adai jing. Samơ̆ ană anai, ană mơnuih ƀôn sang Dêga ta, kâo tơm anŭn anai kâo. Lĕ kâo kơnang Ơi Adai, jao kơ Ơi Adai. Kơ Ơi Adai jao kơ ta lĕ ta dŏ jao kơ Ơi Adai anŭn hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn anai met wa, ih ƀôn sang kâo mơi ƀuh ană anai lu ayŏng adơi plơi pla. Mục sư, mục sư ta mơ̆ hơ̆k kơ djai, ƀing đaŏ, ƀing đaŏ anŭn ta yap lor. Ƀing đaŏ, ƀing đaŏ anŭn ta ñăm plư. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn kơ bruă ñu ngă. Ñu lĕ ƀuh ta đaŏ, hơgŏm lah, mơneč mơsĕ ala lah ta lah. Hmâo đơi dih, mơsĕ ala kơ ih, kơ mơ̆ng kơna ih tui. Anai mơsĕ ala hiư̆m plư dăng ayŏng adơi ta lĕ. Hiư̆m čŭt dăng ta lĕ, pơkah dăng ta lĕ, hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn ta ƀuh mơ̆ng tơlơi anai ta rơngot mơ̆n. Anŭn tơlơi lŏn ala ta sui thun jun blan, ƀu djơ̆ Ơi Adai ôh. Yua ta pô. Ta pô ka hmâo tơlơi khăp hmâo tơlơi ta ană biă ta anai. Ană biă ta ka ƀu thâo đĭ dêh anai, ka ƀu thâo djă apui anai. Tơdah ta brơi hĭ ană ta ñu djă apui, djă dêh, jrŏm ča čô ča anai. Djai ñu răm ñu. Ơi Adai hmâo pha riam anai. Tơdah ta thâo laih, ta thâo luă gŭ laih, ta pơkhăp laih, thâo khăp laih, lŏn čar ta pô, thâo pơlir laih, ayŏng adơi ta pô. Ta ñu Ơi Adai ñu brơi. Hmâo tơlơi, Ơi Adai kơnơ̆ng hiăp mă, samơ̆ ƀu truh dŭm mơnit ôh. Pơdu abih pran jua kơ ană đảng, đảng cộng sản anŭn. Ñu dŏ glĕ čar yơh. Lĕ dŏ Ơi Adai brơi, lĕ dui kơ ană mơnuih Dêga ta pô. Hăng bruă anŭn lĕ anŭn hơdră Ơi Adai ta khŏm ngă. Ta anăm jao kơ Ơi Adai. Ơi Adai jao ta hmâo laih. Ta lĕ ta, ta jing mơnuih Ơi Adai hrih jing. Ƀu djơ̆ ôh ta jing hrih jing pô Ơi Adai. Ơi Adai hrih jing ta. Anŭn ta tui ngă. Ƀu dah ta lĕ jao Ơi Adai ñu ta yơh prŏ. Ñu ta ngă Ơi Adai dong. Jao Ơi Adai ta yơh kiăng ngă đĭ čar. Anai kâo čang pah ƀah jang sa kơ sĭt. Tơlơi abih bang bruă anŭn. Tơlơi kơtang anŭn, Mi kơtang abih bang yơh. Prăng kơtang abih bang yơh. Nga mdrŏng kơtang abih bang mơ̆n. Čang mơ̆n anŭn, anŭn ñu lĕ, Yuan lĕ mơ̆, đánh Mỹ đánh Pháp, thua, chạy trốn, về nước. Ih ƀuh yơh, ƀơi ñu lĕ ñu kơtang ñu rơgơi tơ̆ng ñu lĕ ñu tơ̆ng. Tơ̆ng mơ̆ arăng anŭn arăng lĕ, arăng tui đuaĭ wĭt lŏn ala dih, arăng tui tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn. Brơi kơ met wa ta anŭn hrăm mơ̆ tơlơi Yuan, Yuan ngă kơ ƀôn sang ta anŭn. Anŭn yơh. Brơi ñu, ñu pô ih, ñu pô lŏn lŏn anŭn. Ñu wĭt ƀơi ñu lŏn ala dih anŭn. Ƀơi lĕ ñu thâo hluh kơ tơlơi phiăn anai lĕ. Yơh. Tuyên ngôn độc lập anai. Tơ̆ng mơ̆ anai ñu dŏ lŏn ala ta kơtư̆ juă kơ ƀôn sang čăm tơlơi ta lĕ. Mă lah tơlơi anŭn, plĕ anŭn pơtih. Đĭ kơ ƀu kŏk tĕ tih anŭn. Wĕ. Thơ wĕ. Mă wĕ Yuan anŭn, bruă ñu ngă ñu lĕ. Anŭn tơ arăng rup pơ ñu lĕ Yuan anai ñu ƀu rup ñu mơ̆ ñu dŏ ngă kơ ƀôn sang ta. Lŏn ala ta. Ñu đánh Mi đuổi Pháp ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Pơ ñu anŭn, ñu ƀu yak kơ ñu lĕ. Ñu yak. Ñu yak. Dŏ lŏn ala hmai djuh ta tơ. Čăm piêng kơ rơ̆k kơdal, mă lŏn ala ta djăp nong ta ngă, lŏn ala ta. Tơdah anŭn kâo ƀuh kâo čang lĕ. Yơh. Brơi kơ jing tơlơi ta. Dua tlâo tơ̆ng. Đa lĕ đaŏ Yêsu ngă hiam. Tơlơi đaŏ kơ hiam, tơ̆ng lĕ Yêsu kơ hiam, tơ̆ng pơjing Yang Yêsu. Anai ta tơ̆ng brơi, tơ̆ng đaŏ Yêsu anai yơh. Đăm črŏk ôh lĕ, mơ̆ Yuan lĕ anŭn, Yuan pơjing ta brơi, brơi anŭn. Đăm mơ̆ anŭn ôh. Lĕ Samsôn kơ mơ̆ yua mơ̆ kơ thâo. Kơ hôi ta kơ mơ̆t lĕ kơ thâo tơlơi. Ji kơ ji anŭn lĕ. Wăt ñu hlâo. Ji anŭn lĕ kơ. Anai hlâo mơ̆ ta, tơlơi pơmĭn kâo anŭn, tơlơi jing tơlơi ƀôn sang ta thâo ta. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ih mơ̆ anai, tơ̆ng dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi tơlơi čun, bruă rơwe brơi ta thâo kơ djă pơñen, thâo pơčăp. Tơlơi đaŏ, ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ kơ̆t ñu kiăng. Lŏn čar, kơ̆t ñu kiăng, lŏn čar kiăng yua tơlơi khăp ih. Tơlơi đaŏ lĕ kiăng mă bruă kơ ană Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ta brơi Ơi Adai mă bruă kơ ta, ta mă bruă kơ Ơi Adai. Anŭn kah ñu djơ̆ ñu ba. Anŭn Jrai New Free jih tơlơi yit lĕ mơ̆ng mơnit mơ̆ng tơlơi ayŏng adơi kơmơi ruă brơi đĭ mơ̆ng tơlơi rup anai. Bơni ta ƀă lŏn ala ta ƀu ih mơ̆ mơi ôh mơi ruai ka ƀu djơ̆ ôh ƀu tơm nung ôh kơ ih ƀu djơ̆ tơgŭ. Ta djơ̆ laih, abih bang ană ƀôn sang Dêga ta, brơi thâo kơ tơlơi mơ̆ pơhiăp ayŏng adơi kơmơi ta ƀă lŏn ala ta thâo. Lu.